Soifua manuia ma le lagi mama lo tatou atunuu, ae usi maia le faafofoga i se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa. Ua taulimaina nei e au tala fou se pepa o faamatalaga o lo o faataatia mai e le Kapeneta faigamalaga vaalele mo le auina atu ma le toe faafoi mai o tatou tagatanuu o lo o i ai pea i atunuu i fafo. Faailoa mai e le Ofisa o le Sooupu, ua faaiugafonoina le Kapeneta i lana faaiuga FK 21 faapitoa 30 le faamaonia ai o faigamalaga mo pasese toe foi mai i Samoa faapea galuega faavaitaimi mo Ausetalia ma Niu Sila ua fuafua mo le kuata muamua o Tesema 2022. E aofia ai ma le faamauina o le fesoasoani ua ofo mai e le Malo o Niu Sila e auala mai le Ofisa o Galuega ma Pisinisi e le faatauina o le commercial printer fou ma le lua laptops mo le aufaigaluega fesoasoani le tumau e toalua mo le lolomiina o visa. Atoa ai la ma le malaga togi pau o le vaalele a Fiti e aumai ai tamaiti aoga na faatalitali iuga o suega faaiu ma tagata o lea itulagi e galulue i Samoa nei i le vaiaso lona tolu o Ianuari 2022. Ae o le faagasologa o faigamalaga vaalele mo le masina o Ianuari latou e tolu, aso 14, le aso 20 ma le aso 25, o malaga togi pau a le Qantas mo le auina atu o tagata galulue faavaitaimi lea i Ausetalia. O le aso 22 Ianuari, o le malaga a le Air New Zealand mo le toe faafoi mai o tagatanuu mai Niu Sila. O le aso 26 ma le aso 29, o malaga togi pau ia e lua a le vaalele Niu Sila mo le auina atu o tagata galulue mo galuega faavaitaimi. O faigamalaga mo le masina o Fepuari, o le aso 2 ma le aso 16, o malaga togi pau ia a le Qantas mo le auina atu o tagata galulue i galuega faavaitaimi i Ausetalia, faapea ma le auina mai ai o tatou tagatanuu o lo o i totonu o le atunuu. O le aso 5, aso 9, aso 12, 16 ma le 19, o malaga togi pau ia a le Air New Zealand mo le auina atu o tatou tagata galulue faavaitaimi i Niu Sila. O le aso 10 o Fepuari, o le malaga togi pau lea e tasi mo le auina atu o tagata e galulue faavaitaimi i Ausetalia. Ma le aso 26, o le isi malaga a le Air New Zealand e au mai ai o tatou tagatanuu o lo o i totonu o le atunuu ua tatau ona toe foi mai. O le masina o Mati, o le aso 2 ma le aso 16, o malaga togi pau ia e lua a le Qantas mo le auina atu o tatou tagata e galulue faavaitaimi i Ausetalia. Ma le malaga mulimuli i le aso 19 o Mati, o le malaga lea a le Air New Zealand mo le toe faafoi mai o tatou tagatanuu o lo o i Niu Sila ua tatau ona toe foi mai e aofia ai ma tagata galulue faavaitaimi. Faailoa foi e le pepa o faamatalaga ma le Ofisa o le Sooupu o le Kapeneta, ua faamaonia ai le faaauauina pea o le tolu vaiaso mo le faanofoesea ma i latou uma e taliu mai i le atunuu ia Ianuari seia oo atu ia Mati 2022. E fua lea fautuaga mo tagata malaga po o le Travel Advice mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le Komiti o Faalavelave Tutupu Faafuasei ma Faalavelave Matuia po o le NEOC, o le a mataituina le faasologa o nei malaga, ae taimua ai lava le Matagaluega o le Soifua Maloloina e ala i le tausisia o aiaiga uma faale-soifua maloloina mo le malaga mai i Samoa ina ia mautinoa ua malupuipuia pea le atunuu mai le faamai o le Koviti-19 ma ona siama eseese. Ua tuuina mai se fautuaga mai le Faalapotopotoga o le Malosiaga Faaeletise le EPC ia i latou uma e fai eletise, e tatau ona silasila muamua mo le saogalemu, a o le i toe faaopoopo ni palaka, o ni ki moli, o a lava ni gaoioiga faaeletise i se maota po o se laoa, atoa foi ma malumalu ma so o se mea lava, ia mautinoa o lo o saogalemu mai le ono tulai mai o se faalavelave mulimuli ane. E afua le fautuaga a le Faalapotopotoga a le EPC, talu ai ripoti i le tulai mai ai o le malaia na faatamaia ai le malumalu o le Ekalesia EFKS i Patamea, o lo o masalomia ai se tulaga faapea e afua ai. Ua valaau foi le Faalapotopotoga o le Malosiaga Faaeletise i le aufai moli uma, e so o se galuega e tatau ona faatino, e tatau lava ona faatino e se tasi o lo o i ai se laisene, ma o le a silasila foi le Faalapotopotoga i se auala e faamamalu ai ma mataitu ai faimoli ua i ai o latou laisene e latou te tagofia so o se galuega i maota ma laoa, faatasi ai ma malumalu. Peitai, e le i toe faatali le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS i Patamea i se isi lava taimi i lumanai, ae o lea ua faalauiloa i le aso ananafi le tasi o sailiga seleni mo le toe fausiaina o se malumalu fou, talu ai le faalavelave lea na faatamaia ai le malumalu i le afi i le vaiaso na tea nei. O le malumalu lenei ua faamauina e le i atoa se 5 tausaga, lea na umusa i le tausaga e 2019. O ia sailiga seleni ua taimua ai le Afioga i le Minisita o le Sui Palemia foi o le atunuu, ia le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, o le faipule foi lea o le itumalo, lea o le a faatautaia i luma maota o le Fale o le Malo Eleele Fou i le itula e 7 i le taeao o le aso Toonai nei, aso 15 Ianuari 2022. Ua valaau foi le faafeagaiga ma le Ekalesia EFKS i Patamea i ana tama fanau uma i so o se vaega o le lalolagi ina ia alofagia le faamoemoe i le aso Toonai nei. E lata i le miliona tālā le tau o le malumalu ua faaleagaina. Ua toe talosaga atu le Afioga i le Sui Palemia i le Kapeneta, le Afioga Tuala Tevaga Ponifasio, ina ia toe faia se aso malolo mo le Anzac Day, le faia ia Aperila le aso 25 i tausaga taitasi, e avea ma aso malolo e manatua ai le sao fitafita Samoa ua toe taliu mai le taua. Le Afioga Tuala, o ia lea o le Peresetene o le Faalapotopotoga o Fitafita Toe Taliu Mai i Samoa, lea na ia taua e taua tele le faataua pea o lea aso malolo, ona e ui o lea o lo o faamanatu pea le kalena a le atunuu ma le Malo, ae ua avesea le aso malolo e pei ona sau ai. Saunoa Tuala, afai ae talia e le Kapeneta le talosaga, ua uma ona faataatia nisi o fuafuaga mo le tausaga lenei e faamanatu ai lea aso taua. Ae o lo o tumau lava le savali faaaloalo i lea vaveao, faatasi ai ma teu fugalaau molimoli atu, e pei lava o sauniga masani i tausaga taitasi talu ona faamanatu mai lenei aso taua i le atunuu. Ma o le nofoaga i le uati tele i le taulaga, o le maa faamanatu lea mo fitafita uma Samoa na toe taliu mai le taua ma i latou na maliliu ai. O a tatou tala fou ia mo lenei aso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia.